Oke guys, berjumpa kembali bersama Sambatik. Kali ini Sambatik berbagi tutorial cara setting korek sipo baru. Ini masih baru ya guys ya. Kalau ini yang lama. Nah, untuk korek sipo baru sendiri guys, perlu disetting dalamnya. Oke guys, langsung saja kita buka yang pertama. Kalau kapas dari pabrik ini kan cuma sedikit ya guys ya, perlu kita tambahin supaya lebih awet lah minyaknya. Nanti kita atur sumbunya. Ini adalah kapas bawaan dari pabrik. Untuk sumbu kita atur supaya bisa menyerap dengan baik ya guys. Kita atur sampai padat. Ini sumbu utamanya, ujung bawahnya. Nah, ini untuk bagian ujung bawah sumbu ini biar bisa menyerap sampai ke atas pada saat kita gunakan guys. Karena kapas dari pabrik ini cuma sedikit, Sambatik tambahkan dengan kapas seadanya lah guys, supaya biar tahan lama itu minyaknya itu guys. Masih bersama Sambatik, jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe.
kita tekan sampai padat ya guys ya, biar bisa menyerap minyak dengan baik dan awet, bisa sampai 5 atau 7 hari lah kalau untuk pemakaian harian. Coba kita isi minyak dengan Zippo original. Isi sedikit saja guys, biar tidak luber guys. Ini untuk korek Zippo baru ya guys ya, supaya kapas di dalamnya itu padat, dan untuk pengisiannya awet, bisa sampai 7 hari lah, 5 hari atau 7 hari baru ngisi lagi. Kalau kapasnya kurang padat guys, bisa 3 hari 2 hari terus ngisi. Oke guys, ini saya rasa udah cukup. Untuk sambu yang bagian bawah harus di gini guys ya, posisinya ya, di atasnya kapas ini ya, biar penyerapannya biar bagus. Oke, kita coba kasih baterai. Kita tutup headnya ini, menutup kapasnya. Menurut Sambate ini masih kurang sedikit kapasnya guys, kita tambahkan lagi. Oke, sudah pas lah ini. Kita tutup, kunci baterainya. Kita coba guys ya. Kita atur sumbu sesuai keinginan kita ya guys ya, bisa lebih tinggi, bisa separuh, apa bagaimana terserah. Kalau kurang tinggi ya kita tinggal tarik aja.
tinggal tarik aja gini, kita atur sesuai keinginan kita. Saya rasa ini udah cukup. Oh ya guys, supaya korek kita itu awet, jadi ini perlu kita lindungin ya, kita lapisin ya, terserah mau sama plastik atau sama kertas grenjeng, itu terserah. Ini sambatnya sudah ngemal, jadi begini ukurannya supaya tidak cepat baret ya korek sipo kita, biar tetap awet. Nah, setelah plastik kita pasang, baru kita masukkan. Kita coba. Oke. Terima kasih untuk teman-teman semua sudah menonton video sambatik. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe.